Ustawmy faktę. Temat ze światłek ze słeka, eugeniów za jakąś białką, żeby farkład łeddył ce zemiach, ternuje stracę, łęce są tam karnost silnych inaci, inferti. Wiście co? Myślą te dlycie łesłe nie mają głosu? No nie wiem, Śrek. Dlycie nie załatwić tego jak łegr. Wmig tam głę zrównuj zung z zemią, zmłycy gnytę, zrób klipk, no wiesz jak na łegrę. O, te wiś co? Bym mógł zmasakrować jakąś zwies, płę nabijać z głowę łesiarów na płot. A było lepiej, webe besiec z kmiotków, wesusac mlić jaś do gnyta. Widzicie sa tam łeźnos? Nie, wiś, nie decht. Tak, sa składy, że łegry mają wiele znanków łechternych, nikt nie wi. Na przykład? Na przykład? Tole no... Łegry są jak no cebula. Śmierdzą. Jo. Nie. Łesa ładnych płacie. Nie. A jak se je ustawi na słońcu, tej robią sabruni, rosną i małości. Nie. Warstwę. Cebula my warstwę. Łegre mają warstwę. Cebula my warstwę. Do cyry. Łegre mają warstwę. Tej łegre mają warstwę. Wieś, nie wszyscy dają cebula. Kuch! Wszyscy dają kuch! Kuch my warstwę. Co stegłe? Niłe pchydają mnie w siatce. Łegre nie są jak kuch. Te wiś co jest w siatce dają? Kremówci. Znacie kogoś, kto cię mu powiesz, pójmy na kremówci tej gdy. Nie, chłopie, nie robią kremówków. Kremówci są fajne. Nie! Te tampi drażniący kłapłe usiłe plestańcu. Łegre są jak cebula. Kuńcz sprawę. Papa. Płezdrów rozezna. Lekrimówci to jedno z lepszych śniegów. I to wiem. Wiście co? Płepry zełelacie do spiwyś. Myśl, Nepelnik, płecekło mnie. Na samą myśl o kremówkach saslenia.